ኤርፖርት፣ ኣርያፖርቶ ብናይ ቀደም ኣበሃህላ ናይ ዓድና፣ ናይ ጥልያን። Airport. Excuse me, is this the line for check-in? ይቕሬታ፣ እዚ መስርዕ እቲ ናይ መመዝገቢ ድዩ? Excuse me, is this the line for check-in? ይቕሬታ፣ እዚ መስርዕ እቲ ናይ መመዝገቢ ድዩ? Yes, it is. Where are you flying today? እወ፣ እሱ እዩ። ሎሚ ናበይ ትበርር ኣለኻ? Yes, it is. Where are you flying today? እወ፣ እሱ እዩ። ሎሚ ናበይ ትበርር ኣለኻ? I am going to Toronto. How about you? ናብ ቶሮንቶ ይኸይድ ኣለኹ። እስኻኸ? ወይ እስኺኸ? I am going to Toronto. How about you? ናብ ቶሮንቶ እኸይድ ኣለኹ። እስኻኸ? I am flying to Vancouver. ኣነ ናብ ቫንኮቨር እበርር ኣለኹ። I am flying to Vancouver. ኣነ ናብ ቫንኮቨር እበርር ኣለኹ። Do you have your passport ready? ፓስፖርትኻ ኣዳሊኻዮ ኣለኻ ዲኻ? Do you have your passport ready? ፓስፖርትኻ ኣዳሊኻዮ ኣለኻ ዲኻ? Yes, I have it right here. እወ፣ ኣብዚ ምሳይ እንሀ። Yes, I have it right here. እወ፣ ኣብዚ ምሳይ እንሀ። This line is moving slowly. እዚ መስርዕ ቀስ ቢሉ እዩ ዝንቀሳቐስ ዘሎ። This line is moving slowly. እዚ መስርዕ ቀስ ቢሉ እዩ ዝንቀሳቐስ ዘሎ። Yes, the airport is very busy today. እወ፣ እዚ መዕርፎ ነፈርቲ ሎሚ ብዙሕ ገያሾ እያቶም ዘለዎ። Yes, the airport is very busy today. እወ፣ እዚ መዕርፎ ነፈርቲ ሎሚ ብዙሕ ገያሾ እዮም ዘለውዎ። ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጥዑም ንዓኻትኩም። See you on my next video and bye for now. And thank you ዛጓለይ። Bye.